Oras malita saludna manginang. Adorak stab ka praminggot tadi bukul 10 asa manogoton. Jumalo may tamartangang nahom dengan at tabi. Amen. Mari dihita. Marhite-hite guarni de bata ama, doho guarni anak na Tuhan Yesus Kristus, doho guarni to di perbadia, na tuma palangi doho tanoon. Amen. Patugid jang matuhang muna, hamu aliak kaharbangan. Patugid jang mahamu aliak kapitusian na rubi, asa bongot raja ni hamuliaoni. Ise ulaning raja ni hamuliaoni, ima Jehovah nagogo jala ulu balang. Jehovah ulu balang ni hamusuon. Patugid jang matuhang muna hamu ali akaharbangan.
Jala patugid jang mahamu ala kapitusian narobi asa bongok raja ni hamuliaoni. Ise ulaning ibana raja ni hamuliaoni ima Jehovah Sebaot. Ibana do raja ni hamuliaoni. Haleluya. Martang yang mahita. Ale amanami jala de batanami namadok mauli atu hami tuho sian nasar rohanami. Ala disuruh ho anakmu Tuhan Yesus Kristus na paluaon hami sia dosa dot hamatean. Hupangidu hami say patiur jala rajai marohanami marhite-hite tot diperbadiai. Asa unang hu rohanami midah hamatean nai. Urupi hami asalam mutadahami ibana raja nang roi. Si sobaw ni sadok jolma na diliat portibion. Amen. Mari dehita. Tatangnya mapatin di bata di minggu sedarion. Iman tersurat di Roma 12 ayat 2. Jala unang gabe sarobak hamu doho pertibion. Alai gabe bau mamu dungu ba pikram muna. Asa tahu hamu manibangi lo manirohani di bata. Iman nauli na hinalason na doho nasud dengan ido sahatna. Atong rap magadugo may tasya tuan debata lau mangulah honda bar tepatik nai. Saya pergu memahami mangulah honda bar tepatik mi. Amin. Mari dehita. Sonang roha na brongon tutu
Tatopot masa dudu satta dia dupan debata martang yang mahita. Ale amanami jal debata nami na di Banua Gijang para sirohan sumurung midahami. Huparhatutu jala hutopoti hami do dosa dohot pangalasyon nami nagudangi. Tatap mahami marhiti asini roham jala siya sama dosa nami saluhudna. Ala ni pakukop ni anak kaholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus si Pangulu hami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tuasan ni dosa. Sonot do pakolong ni debata di pertibion. Pola do anak nanasasadai di lehon asong nang mago ganuk na porsia di bana. Asang uluan na saleleng nileleng na di ibana. Hasang apa mari debata na di Gijang. Amin. Mari dehita. Hatan dibata turpuk epistel di minggon iman tersurat di Yesaya 62 ayat sada sahat rodi 5 tajahama marga tisorin udut ni baga-baga taringot hualuan ni Sion ala ni Sion dang terbahen ausip jala ani Jerusalem dang olo au popoman pai mabicar hati goranna songon sodang ni matanyari jala hatuonna songon sulu-sulu na marsigorgor jadi gabi tuppal hamuliaum maho di tangani Jahuba jala tuppal harajaon di tangani di Batam. Ay songon rikot ni doli mangaririt na marbaju. Songon nido rikot niyak ka anakmu mangaluliho. Jala songon las ni rohan ni pangoli mida na ni olina. Songon nido las ni rohan ni Batam midaho. Ido sahat na. Martua doaka na tumangiyon hatan di bata jalan na upiopsa.
Amin. Mari dihita. Tah tidak kuma persiautai, songon na tidak kunungata sa persiaut di sedok pertibion. Rak mahita madok. Au persia di bata ido amma pergugu nas tudusan na tumapalang dohotano. Au persia Yesus Kristus an ibata Jehovah nasadai imana tujumun si Maria nagabe-gabe satu perbadia adorang sabubuan. Ido tuhata na tumaon na bernet di pengumuman di selatus nama tetar pajal di bana di hau penor silang na tuat benua toru tanom na mulak mengodu di patuluhon nama naik surgo lahundul siamun bata Jehovah amanai pergugun was tudusani disimai bana pai mulak sugut tutanoon mau mihal mangodu do namate au porsia ditod di perbadia jaladong sadahuria na badia Huria tu pala Kristen akan abadia dot desan ni dosa dot dote namadok mulak mengulusuk daging hal nang mate doh dengan luan nasura sudah. Amin.
tabigi matiting na masa di huriata. Titing di HKBP Sutoyo, Resort Sutoyo, Minggu 21 Desember 2025. Naparjolo, goar doho topi Minggu, goar ni Minggu sadarion, Minggu Advent na paopaton. Topi Minggu di topot debatado bangsona, napaduahon ruas napida. Mulai sadarion, Minggu 21 Desember 2025, nunga pida keluarga Henry Octavianus Gultom, inangi Erni Gerhana Rita, Boru Siaturi, dohot dua danak, pida anggota huria tu HKBP, Resort Cipayung Cilangkap, Distrik Walu, DKI Jakarta. Napatuluhon sumbangan dana Natal HKBP Sutoyo. Sadarion 21 Desember 2025 di Sude Ibadah Pasahaton sumbangan Natal dohita tujolo nilanggatan marhite amplop ima haporluan tu Natal HKBP Sutoyo tahun 2025. Lasma rohatta pasahatosa. Na paupaton Natal keluarga. Hari Selasa 23 Desember 2025 Natal keluarga na di Patupa diganup di Bagastabe. Acara Natal keluarga nunga di Parade Huria. Jalaboima dibuat di Pitu Gereja Duksipul Permingguan. Na palimahon pesta Natal di HKBP Sutoyo. Di Patupa Huriata do perayaan pesta Natal, naparjolo Natal umum, hari Rabu 24 Desember 2025, tolu hali kebaktian. Naparjolo jam 10.04 WIB, bahasa Indonesia, paduahon jam 10.06 WIB, bahasa Batak, napatuluhon jam 10 sia WIB, bahasa Batak. Napaduahon Natal Parjolo, ima di hari Kamis 25 Desember 2025, 5 hari kebaktian. Naparjolo jamonom pagi, bahasa Batak. Napaduahon jam 8.30 WIB, bahasa Batak. Napatuluhon jam 10 sada WIB, bahasa Batak. Napaupaton jam 10.05 WIB, bahasa Indonesia. Napalimahon jam 10 WIB, bahasa Indonesia. Di Sude Ibadah Kebaktian diuduti Marulaun Nabadia. Napatuluhon Natal paduahon ima hari Jumat 26 Desember 2025 ibadah masuk jam sia WIB diuduti Padidion Nabadia, pembagian bingkisan Natal tu nama balu dohot yatim piatu. Na paunopon Padidion Nabadia di hari Jumat 26 Desember 2025 di pesta Natal paduahon ibadah masuk jam sia WIB laus di Patupa do Padidion Nabadia. Ruas nanaing mabuan ia nakonna tu Padidioni nunga boy di jalo formulir Padidion tu sekretariat gereja. Marguru di Patupa di hari Selasa 23 Desember 2025 jam 10.06 WIB. Napapituhon amplop diakonia sosial. Di hari Minggu 20 Desember 2025 di Sude Ibadah papunguhon amplop diakonia dohita tujolo nilanggatan ima haporluan tu diakoni sosial HKBP Sutoyo. Lasma rohatta pasahatosa. Napawaluhon kegiatan libur.
mulai na di hari Minggu 30 November 2025 Parguru Malua HKBP Sutoyo nunga libur. Hari Selasa na lewat 16 Desember 2025 sermon parpudi Parhalado HKBP Sutoyo di tahun 2025. Sermon Parhalado aktif muse mulai Selasa 6 Januari 2026. Mulai na di hari mulai Minggu sadarion 21 Desember 2025 sahatu Minggu 10 Januari 2026 Sekolah Minggu dohot praremaja gabung ibadah dohot natorasna. Sudah kegiatan di HKBP Sutoyo aktif muse dung jumolo di Papua marhite titing. Na pasiahon program Huria tahun 2026 disosoi ma tu Dewan Koinonia, Dewan Marturia, Dewan Diakonia HKBP Sutoyo asa dipatupa rapat dohot seksi nabe laho menusun program kerja dohot anggara tahun 2026. Na pasapuluhon iuran manang peliat tahun disosoi tu sude ruas ni HKBP Sutoyo asa taingot manggarar iuran manang peliat tota siala nunga madapoton ujung tahun 2025. Na pasapuluh sadahon himbauan Natal dohot tahun baru disosoi tu sude ruas selama kegiatan Natal dohot tahun baru asa unang tabuan tu gereja na parjolo mobil sialana na terbatas lapangan parkir. Na paduahon tas na balga dohot akka perhiasan. Pa 12 subangan. Di jalo subangan sian na parjolo keluarga Situa Ignatius Empakpahan Boru Aritonang Opo Andre sian sektor Perumpung Barat bunga altar hari Minggu 21 Desember 2025 hama uliateon di ulang tahun ni Situa Ignatius Empakpahan Opo Andre Doli na papitu puluh tolu tauton. Na paduahon keluarga Julianto Tarigan Boru Lubanggawar sektor Cipinang Asam 30 manang 700 botol minuman Good Day. Na patuluhon keluarga Fajar Sinaga Boru Siahaan sian kapal api grup 1000 botol cappuccino teh ABC. Na paupaton padita dohot sude Parhalado HKBP Sutoyo madok mauliate turuas ni HKBP Sutoyo naung pasahaton sumbangan materi dohot barang-barang pakaian layak pakai ima natu bencana alam na di Sumatera. Lau pasikopon titingon boima tajaha di ticing cetak dohot barkot naung di sediahon huria. Songoni masahat ni titing di mingguta sadarion.
Mari dia tahu tapapuma peliata sada ado sada be.
Ameni debatana sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran mudabi. Di bagasan Kristus, Yesus Tuhatai. Amin. Selamat atema di hita saluhutna. Dilas ni rohata, di aten na paupatonon, naik pakulingan ni hata ni debata mahita. Marhite, topik ni mingguta nama dok, di topok debatado bangsona. Tuhan Allah melawat umatnya. Lahu pahebahebahu ni, diturpuk kodo nagabe jamita di mingguta sedarion ima sian Evangelium Lukas di bidu sada mamuka sian ayat 67 sahat rodi ayat 70 sia hujahama di tonga-tongata songonoma natar surat di bagasat turpuhi ede puji-pujian ni si Sakarias. Goktor di parbadia masih Sakarias sama nai gabi manurirangi mak pinuji matuhani debatani Israel ala ditopok bangsona jala di patupa haluauna di patidang do dihita saduk haluaun di bagas ni si Daud na posonai hobartuna hinatahonna marhite sian suara ni akapanurirangna nabadiyai sian narubi. Haluaun sian akamusut tadohok sia tangan niaka namak kosomihita. Laho mangasi akamata marningok badan nabadiyai. Ima warina nani urahonna nani uarihonna di si Abraham amatai. Babua lehononna tuhita. Asahita marhalado dia dopanai. Sopola marhabia rabbe. Dung malua hita sia tangan ni akamusu. Marhaba diaon. Jala marhati gora dia dopanai. Salili kita mangulu. Yahowa naha. Targuar mapanurirang ni nasunti bul. Ai patujulo ni buhi ni Tuhani doho. Paturehon akadalan. Lahu patadaho tu bangsona haluaon marhiti siya kasisaan ni dosa nasida. Hinorhon ni pangasi ini debatata. Ay binahin ni idoro na bicar siya gijangi manopotita. Lahu sumodanya ka nahudul di bagasan kahulumon. Akka nanilinggoman ni hamatean. Patongoton lakata tudalan khadameon. Ima sahat ni turpukta. Huriana hinaholongan di bagasan guarni Tuhata Yesus Kristus. Suara ni mingguta marhite edeni si Sakarias di balgani rohana marhatopoton sian silehon-lehon ni debata nabalga tunguluna dohot nama making uluna ng keluargana gabi hapataran ni habalgaw ni Tuhani laho pabotohon dohot pataridahon di bagasan pabahinan ni debata di holong ni rohana na pasahaton di haluaon naro debata melawat umatnya naro debata manopot bangsona. Molo nunga dipakulingi debata hita dia ka minggu advent di baga sa 3 minggu naong salpuih. Nuaing di minggu advent na parpudion na mga ngarahok kita jonok na mahasasahat, jonok na mahasasaut di baga-baga ni debata di panopoton na tuportibion. Tungulu ni jolma, tungulu ni aka na mardangoli, tungulu ni aka na magkawason, dohot makasiholi, di bagasan hadameon, hasonangan, dohot las niroha.
Alani dihaguguk nilas ni rohai naing do dipaingot jala dipasunggulkon. Marhite-hite panidagion asarap doho si Zakarias sita. Mar benedictus marede memuji Tuhan ih. Hudian itu hatta di panopotion ni debata tutong-atongan ni bangsona nahinati dakon ni si Zakaria dada panopotion butino ni dinamaribatiba di pangatusion ni jolma alai panopotion ima natakas dui patuduhon naing Roma ibana lahu mangurubi paluehon jala laos di bagasan na do ibana tungulu ni natardok naso tarurupa be tungulu ni halak naung didok guarna tarhinos tungulu ni halak naung didok nunga gabe hera swadong be di bagasa perdalanan ning ulo di pakirimon na taringo tuak kanauli dohok na dingkan HP di bagasa panopotion na takasi di bagasan lawatan Tuhan di bagasan nomor ratus tahun di masa pertikian ni bangsoi dukosa di baritahon taringo tuharoni Mesiasi naung sinulirakon niya kapanurirang mamuka sian panurirang Jesaya dohot sahat tuak kana mangihut bahkan pasalmen pabuahot taringo tusi taringo tuharoni Mesias nama cetak kasmadok na membuat kaluaon selama hampir lebih 400 tahun makohom do portibion makohom do dia ka pengharapan taringo tu hasa saut ni baga-bagai hera sipata da ngapalalau berohani jolma marningot bohado sitong na baga-baga naong pinasaha ni debatai taringo tu haluaon naong songoni di ainasida dia ka parniahapan ni hapariron ni kehidupan. Bahkan molo taingo takamang dohot tamo kenang di penidangyon ni barita nauli ih. Majuluani siya barita nauli di bagasa turpuk sadarion. Dinania dehoni sakarion diulop-ulop na. Berengot tado imana dipatuduhon bahwa pada saat pemberitaan tentang kehadiran Mesias na pinabuani panurirang manang pinabuani malaikat Gabriel pada saat itu sudah jolma heranaso dapat rohana do majaloi hera naso apala gabi dohonon dang apala gabi seolah-olah getaran ni dang apala itor margogo situ tu laho pahihihon di bagasan pakidalaan ni jolma. Kalau hanya sebatas di bagasan nak kebuai alaniaha, ainung nga sadia liling na sida di bagasan baga-bagay alay dah kapala dong be. Hape tiba-tiba di bagasa partikiani di panopotion ni panurila malaikat Gabrieli suruh-suruh Gabrieli manopot si Elizabeth manopot keluarga Zakaria napabuahon taringo tu haroro ni Mesias na di patujolo marhite kehadiran manang haroro ni si Yohanes marhite keluarga Zakaria amanginang di sima berengota di habelgaon ni panopotion ni debata HP molope si pata di partikiani kadang-kadang alaniaka hamaolon alaniaka naung dang apala tung takasbi gema ni akapakidalaani di panomunomuon manang di pajakonon taringo tuhaluauni kadangkala jawaban dari aka dua-dua doh aka tangi yang napinasahat ni aka naproseyai kadangkala nung agabeheran na sopola begitu bahado mengharapkan heragemani tangiangi nama dok iko jadi martangiang donian manurirangi donian
Mabigi hatani di batadunya nalai dang apalah begitu gemanya, dang begitu kuat be. Laho berharap, laho betul-betul makila lahon di bagasan nasaut jalai ko jupang do songon napi nangi doni rohanai. Bui na mahola rutinitas ni haporseaon manang dohonota ma di bagasan naka ritual-ritual ni para gamaon. Manang aka perayaan nagabi jupang di bagasan naka perjupangan manang parsaoran na pinatupan ni jolma. Alay anggo laho bangguhi rohana. Laho betul-betul, laho paimay mahom mabuka roha doho pikiran jala takas. Asa lawatan Tuhan itu masuk ke dalam hatinya. Kayaknya kadangkala buidu terjadi sahirana dau sia tonga-tonga ni ngulu ni hajol motai. Alain waing ima ulup-ulup naguklas ni rohai. Sakaria pe naung tardo sa sitong na ayamalim do ibana. Ay di bagas coro do ibana pada saat i. Napapatar ko doho makubesi na patu songo tugas ni malim. Di bagas coro. Doho notan yan. Taka pala patu be. Di bagasan nabuy meragukan di bagasan nakapandohan ni debata. Dang benian apala gabi mamake secara pikiran dohot hajol maun, dohot dia ke tradisi-tradisi ni hajol maun, manang akka faktor-faktor ilmu pengetahuan ni hajol mau be, lau pakyon nanian, lau makatidak kon apalagi molo nung asaha tu ibana, baritai. Apala tongon di namar hubes idu ibana ro baritai tu si Sakaria. Hape tabo to dia mang inang. Macita kasdo di baritahon baritai. Asalaus doho tita gabe berenung marhitihoni. Asa gabe laus doho tita makilalahon. Asa gabe doho tita laus busongos tita karion. Asa gu ulup-ulup ta doho las nirohata di papahenan ni debata. Di bagasan padohan nanidok ni Gabarieli. Bahwa naing sorangan anak may bana. Di tonga-tonga ni umur nong matua. Di tonga-tonga ni di padohan ni ibana, di pakilalan ni ibana. Nang piswa pala di aku ni. Nang memang nung matua di ibana, ima pakiwan ni hajol maon. Rap dohot si Elizabeth pada saat itu. Naso mungkin be secara medis. Naso mungkin be secara pengetahuan ni portibi. Nagabibuy sorangan di anak. Alay ima nakin, ima hajol maon ni. Ima nakin malim doi. Na porsiya do hono tamanang nong somal doi nanang makatidak ko mga rahojol mataringhot tumeyakini di bagasan pabahenan ni debata doho lau maswaraho taringot tu habel gau ni debata. Alay imah kenyataannya itulah manusia kita, itulah kehidupan kita, itulah yang terjadi di dalam kehidupan ini. Apalagi maka manginang dia madang ragu jol manuaing di tonga-tongannya kana masaon. Di bagasan nakatangis ni natangis nuaing. Di bagasan nakahamolon na jupang nuaing baik secara ekologi. Doho di bagasan nakabencana-bencana na terjadi nuaing. Pakorhon niya kapangalaho doho akapabahenan. Di tonga-tonga ni portibion. Apalagi mulo tabiri nga kamang dia masuragu so gamang. Di bagasan nuaing songon dia tu tumasa depan ni haluaw non. Molo sa tabiring doon nuaing pangotak ni jamanon. Pangotak ni partikianon, pangotak niya katondi-tondi ni jamanon, mga rahojol manuaing. Saha tu nama persuadahon, di baga sa kagugo o dohot huwaso ni dibata. Apalagi mahola mabigi baga-baga, apalagi mamola berharap. Nung agabi pihapin, waing di baga sa pakilalan ni Jolma, nang barita na uli. Kaya kajamita pinuaing, nung agabi herasongoni pinuaing. Kuasa dua seolah-olah sekarang tidak lagi terjawab. Halo lang itutua mangina. Molo songoni manakid di pataru hita. Di bagasan nuansa ni atpen na pawatono. Marhiti akay din na tayo dehoni. Doh tak kakur na tayo dehoni nakin. Begitu indah. Lau mangarahok kita sa sitong na. Lau paulakon pos nirohata. Dakula paulako pos nirohata lay bohado asa semakin. Ikaw betul-betul tahilalahon. Gala barani hita madok. Anggoau jalan ang binahin ni debata. Gabi karuar siapa mengakon. Ala naung betul-betul hujakon.
Ala nong betul-betul hujalo. Ala nong betul-betul patar di bagasan diriku. Di bagasan hagogo o dohot kuaso ni debata. Naong sahat tungoluku. Naong sahat nang tutonga-tonga ni keluargaku. Naong sahat tungulu ni anak kokku. Naong sahat tungulu ni sahabatku. Dohot akka sekitarku. Laho madok bahwa betul-betul bukan lagi hanya memakai hidup saya. Dang be hola di papatar hola nao majalo. Alay nung ngagabe saha benuaing. Jalaboy ma marhitehon ng aw sa diri. Akaya nakota doho keluarga ta si solhota. Iko gabe dohonon na. Bahwa marhiteho. Lawatan Tuhan akan terjadi. Marhite anak tay. Marhite keluarga tay. Marhite kehidupan di dunia sekitar tahun. Iko gabe dohonon na. Alani hita. Ala ni naungadonga ka perubahan ni. Iko gabe jupang ma. Sibuah dame. Sibuah kasunangan. Betul-betul dame doho las ni rohama. Na iko kadir. Di tonga-tonga ni. Hajol mauta. Doho di kehidupan tao. Iban waing. Na sinuarahon ni si Sakariyai. Dukosa di pasau debata. Taridama. Songon nong binagabagahon ni debata. Lahir ma anakna namar guar si Johannes. Tutu si tutudo tabo todobi di bagasakir raguani hona uhum do si Sakaria. Adorang sojupang do piari. Ahamay gabi mauhom du nungungu. Dang boy makatay. Dang terhajong jokon ibana agiya aha taringo tu debata. Dakajong jokon ibana taringo tu dirina. Bahkan mungkin maswaraho dirina perang buibe. Ala nung ngagabi. Ngungu. Tang buibe. Maswaraho dirina pe. Maswaraho dirina. Di tidak akan mampu. Iba numaing di luas di bata masa. Laho pasunggul ho turohan yaka. Nani haholongan nai. Iba numaing masa. Tuaka na betul-betul saya dipasunggul ho debata dengan caranya barangkali harus demikian. Imanakin ngungu nama dipakilalaan ni hajol mautai. Tidak ada kepekaan lagi. Dang boy maswarahon suara tu diri tapi hita. Maswarahon suara na patut si dohonot tapi sa tongna. Tidak lagi bisa kita ungkapkan. Apalagi malau maswarahon lau mebekalat na asing. Tidak mungkin lagi. Alay iman atabere nga manginangi maulupulok nuangi malas ni roha. Ternyata Tuhan kita itu walaupun terjadi seperti itu. Pada saatnya Allah juga mengasihi keluarga yang demikian. Allah juga mengasihi Sakaria yang demikian. Dung ditopo tibana. Proses ilo madok. Iko bayeno magowar ni natartubon. Dang boy halak na asing. Dang boy manang laisi mabeni. Asa sada pernyataan doy doh hajong-jongan di bagasa guar na ginalonay. Na pinasahat na marhite na torasna. Ay sekaligus doy gabi bagian ni napabuahon bahwa amanah tu anakna. Iko betul-betul di dalam nama itu juga adalah pengharapan. Nama itu juga adalah bagian daripada kesaksian. Nagabi si berengon di jolma. Nagabi tangyang na doho na ikut terjadi. Nang nagabi iko nakapasuk-pasu. Nataripar siyang ulo ni keluargay. Dangboy halak na asing. Laho patu pakoni. Dangboy naturas na asing. Alikon naturas na sa diri do. Ido patu duhon. Hari rikok ni. Hajong-jongan ni naturas. Di hubungan ni keluarga maradopon ni anak konna. Baik secara tangyang na di bagasa goar. Doho tak kaharapan. Doho do na yung patari atong ikot tari na nang dibagasan. Hajong-jongan ni amay. Ikoninian nang gatuduhon. Hataridaan niya ka nang tungulo ni anak ko na. Hajong-jongan ni keluargay. Nang niya los papatar ko ni. Natutusi tuturo. Bahwa di bata. Di bagasa songonan ni dokna. Ikot tarida. Nang ditonga-tonga ni kehidupan niya ka. Pinoparna. Wala dilului ahado bayno guarna dakado kalak na barani mabayan. Alani ko sukunom masih Sakaria. Ternyata lausido dipakai debata. Di suku ni bana dakado ngalak na asing be
Dileho may tuibana panuratan. Totu ima carana. Ikaw lau pabueho lau mangukat dala di bana muse. Asa mulak masumuang di bagasang nguluna. Mulak masumuang di bagasa kehidupan na. Asa nuang pamahangan naong mangungui. Di bagasa songon naong tinonahon ni debata. Di bagasa songon naong diingot hata ni debata. Dia do bainon nagwarna. Idon waing laos mangukat dala di bana. Mangukat pamangan na nangungui. Mangukat pakilalaan na naong tertalii. Asa haruar siyanin waing. Dina sinuratonay laos ido. Lau mabuka makarhari na mabay dilana na kelui. Diukap mana madok si Johannes do guarna. Ido mabuka pamanganay. Amanginang molo nung arode bata pa buaho tuhita ho partua kabaga-bagana. Nain kapaula ki muse kembali di bagasa karolo ni bata naong maswaraho muse. Lausido nanido ni Sakariai. Molo nunga di bere gimana nuang nunga di paula be, nunga dibuka ketika apa? Ketika kembali kita mengingat, mendengarkan, bahkan menghayati akan apa yang telah Tuhan katakan dalam firman-Nya. Molo nunga mula berohata, mula bepikirata di bagasan naikot tutusi tuturo aha naung nidok ni debata. Baik na binagabagahon na siyan na rubi. Baik na binabagahon na di partikian waing. Dangadong namuba, dangadong nalipe, jala dangadong na so pinasaw ni debata. Molo tahanguluho doi. Jala molo sa itabukka dorohata. Idon waing amanginang mangaraho kita. Babuas itu tu panopotion ni debatain waing. Ima mabuka pamangata. Ima makarharya katali na mabay kita. Di bagasan natariho di ngulwon. Alay gabi marpanindang iyong mahita. Ala nung natajalo jala tahilalahon. Gabi gok ulo-pulo mahita. Saut masaka ni debata di bagasan dirita. Jala saut masudin na pinarbaga ni debata. Nagabi hanguluad dihita. Nagabi pasok-pasod ni debata dihita. Jala laos iman ang tarida. Jala nang si hajong jokmonota. Asa sada suara mahita. Dohot si Zakaria nama suarahon taringo tu habelgaon ni debata. Asa sada suara mahita manginang di atpen na paupatonon. Madok molo nunga ditopo debata hita. Mari buka hati dan pikiran. Unang adong kagamangon, unang adong keraguan, unang pula tapangasaho bepikirata, unang pula tapangasaho paretongan-tongan. Dohot akapakilalaan manang sedia belgapi. Sedia dok-dopi, manang sedia tertutup dok rohata, menurut pengetahuan, menurut kemampuan, dohot akan adong dihita. Alimolo kembali duhita, ilulakin, mulak marningot hata ni debata, mulak tu bagai-bagai, babuan nunga ditopok behita, Allah telah melawat kita, Allah telah betul-betul ada nunga ditopok ngoluta, nungarak bedohot kita. Nunga bersama-sama bedohot kita. Idon waing persoalan na. Bohado tu terjako kita do. Ibana naroi. Bohado tu bui do hidala honota ibuanota marsugut. Songon naridok ni si Johannes rupani. Dalalaho makanguluhoni. Ahay dok amaginang. Laos idotong naridok ni si Zakarias ni son natoras nai. Pau bahamung marohamung na. Ido. Ido habidalata. Molo nunga tadok dipakpulingi di bata dahau. Molo nunga tadok naing Roma ibada topoton na maaw. Pembuka dihita asatung stulusi. Mari buka hati kembali. Bolokon nasa kiraguam. Bolokon na mga beti lau makaporsihay ibana. Bolokon na buhay mabayko lau majalo ibana. Ala hagugoon ni naroi mga tasi sudi. Atong di bagasan kabuluson mahita. Di bagasan pahabuluson ni. Asa gabi tarhidalaho kita. Asa gabi tarukap di kita dalani. Jala berengota makan na umudi. Di bagasan kehidupan tasar diri. Manang na dia pe na tahalunguton nuay. Manang na dia pe na tahirim nuay.
Manang na dia pe, nagabi, akka pakiri mo tatujulo di pasu-pasu ni dia bata. Akka dia pengulut tau, manang marhubungan dohot keluarga tay nuaing. Molo tunga do nga manginang, naung retak nuaing akka na hurang denggad di hubungannya ke keluargaan. Molo tunga dong nuaing na memang hurang takas be, dia ke hubungan niya ka parianak konon. Danga pala tarlehon niya kaya nakotay pe, songon na di rohatay, na di pikiratay. Manang dang dilihod de batano pinuang si songon laso dia lusi do pia katangyang tay. Dia ka pangidoata. Dia ka taringo tungulu niya kay nakotay doho ragam na asing nuaing. Barangkali nang dilingkungatan nuaing. Barangkali di portibyon nuaing. Na mga batihita law marlas ni roha. Alay at tenon nuaing nunga madok. Mula makembali tangihom maay de bata pasauton nunga robe ba na melawat hita. Nunga robe ba na bukka maruham. Jala hapor siyay ma, bolok kong makiraguam. Dang alani burjuta amanginang. Dang alani burju manakalubian ni si Sakarias doho keluargana. Di bagasan na ubay na sida di paki de bata. Manang di luwas de bata. Gabi parhitian, hapataran niya sinirokai. Jaloon na sida. Alay ahado. Ala haradion ni roha. Ala keterbukaan ni pikiran. Say mangulu jala marhatopoton. Nama dok asa Roma Tuhani, jala dicakon lawatan Tuhan dengan membuka hati, membuka pikiran, membuka segala kehidupan on. Unang gabiado ngaka abad-abad di bagasan aka pangalaho, naso ni halomoho ni debata. Ai habadia unido, dalan ni debata, laho pasikopor di hita, dia kapasu-pasu di debata. Doh dalan di debata, laho paluaho kita, sian akan namasain di kehidupan on. Dang say hola makalasok kita mang mangulupon di bagasan diri tadohok nang tajaloy pabununga malua be keluargaku nunga pos berohaku lehon de bata ale laos idon waing songon nani dok ni Sakarion ia ho alianaha dohono maho patujulo ni de bata ia ho alianaha marhita kapadidang yomi iko gabe patar maharajaon ni de bata ia ho alianaha gabe sibuan halwao maho laho manotas jalan di haluao nang tua kahalak na asing. Sudi do hita makirim lasongoni di tonga-tonga ni keluarga ta. Dia nak kota, dirita. Amanginang lausido dia rahot di hita. Halak na marapenin waing na mangulupod ng kapasan ni debata. Naung tinopok ni debata. Dia bukan ego di dalam kehidupannya. Dakulan ni bana ng marlas ni roha di bagasan si lehon-lehon ni debata. Alay doho di mana mabuka dalan si totas nabur marado pun lingkungan na marado pun yanakon na marado pun keluarga na ikon iba na mamulai bohama asa bui masuk di bata bohama sa di bata romel layak melawat tutonga-tonga ni kehidupan na bohama sa ditopok di bata asa sudi mahita gabi marlas ni roha sudi halak na asing marlas ni roha bangsot tau pe marlas ni roha nang portibio pe marlas ni roha. Molo masa jala saya diaraho kita nuang di baga sa tangyang dohot. Pos ni rohata, dia ka pangurupion marado po nakadongata. Imajon nuang napatar, dia ka bencanai. Na sangat tragis, hutoton kebetulan siya dongan na marakubas di sa bulatukaan. Bayak ko kamu ma alaro mo sa bajiri, iko bongkaro mamuse, mayat nang dikubur di si. Alaro bajiri. Jalan macam takas di papatar pada tatai. Hape ada hola kuliah di HKBP nak imudur na di sini bung di garejai. Saha ma nuaing pakilala ani bohama tutu nuaing. Iko songoni. Bohama padati ni pakilalaan nuaing. Songon dia gabi dohonot layak Tuhan di tengah-tengah kehidupan yang demikian. Memang dang ragu hita manginang. Molo di luas masa saya marudu ti nuaing. Molo di luas pin yang terjadi, alay sana do pos ni rohata. Siani magabi marsiajar kita. Siani magabi dipakuling ito ropalak. Molo hape di bagasan lingkungan naung rakus kita. Molo di bagasan lingkungan na somanari hodongan na behita. Molo nong ego hape pasti do dampak na. Gabi dang napaduahon. Pasti do hape dampak na gabi mabay na kahasusaan ng tuhalak na asing. Atong lausiman ang dalata. Mangidohot to di bata. Mereka dilawat Tuhan. Dongatai nunga ditopok di batape. Gabi dohok mahita.
laho marhite tanyang tay asa gabi dalan di bata mabuka dala di nasida dohok manasida marlas ni roha atong marulupulok mahita ditong atong kaning uruta majakon haroronay naung tutusi tutu naung role bata ditong atong atta laho paluaho kita. Amin martanyang mahita. Upuji kami maho Tuhan di atpen na paupatono tutu alani holong ni roham dodohok dingga di basam ubay na roho manopot kami. Dada ala ni haburjuon nami. Dada ala na jinuni tua nami. Ala itong natakas doho mamereng. Natakas doho di holong ni roham. Naswadong be haluaw di hami iya soholan na pinatupam. Atong habalgaw malituhan na pinatupam itu tu di ngulu nami. Topot mahami marsada-sada. Topot manang bagas nami. Topot makeluarga nami. Topot manang yakka yanakon nami Tuhan. Topot mana bangso nami. Topot manang inganan ni na marukil nuhaeng secara khusus dia kadongan nami nahona bencana. Topot mahalak nuhaeng naginosa-gosa ni akka partikian. Dohok naginosa-gosa ni akka namasa. Na maul haruar lau majakon haluaon di bagasan nasida Tuhan. Topat manang huria na marukil nuaeng di bagasan na kaparsaoran nasida. Laho majalo barita nauni dohok mangulupon. Akahatam na badia na taripar di tonga-tongannya kaparsaoran nasida. Asa terbuka dala di nasida Tuhan. Asa harkar akan namangihoti nasida. Asa sudi mahami mangulupon dengga basam. Dohot asini roham dingudu nami. Tobot mahuriam hakabe pisutoyoon. Asa disudi nang akapakubasyon na. Naung terbuka dalan di bagasan akalas ni roha tujulo. Jala loasom mutuhan huriam marpanidangion. Marpakubasyon. Laho papatarhon panopotomi nang dinahumaliang pe. Pos dorohan nami Tuhan. Naing masuhan nami maulok-ulok nami. Di na merayakan hari hatutubu ni Tuhan Yesus. Laos imadalan namin ang paingotok kami alay Tuhan. Laho majakon harorona padua haliho tutonga-tonga ni ngulu nami. Asa di haroronay panapotonay tutuma. Gabigok ulop-ulop. Las ni roka ngulu nami. Urasi saluhutak kadosa nami Tuhan. Asa sa italupami lau madjalwasi ni roham. Hutangnya ko kami Tuhan. Di tonga-tonga niya ka namasa di huriam. Dia ka namarlas ni roha na nilihok ko alay Tuhan. Hatatabban niya ka umur. Di tonga-tonga niya ka kelahiran na sila secara pribadi. Laos songo ni Tuhan ditabban niya ka partikian. Di ulang tahun niya ka keluarga naung marhasohotan. Ali Tuhan sa itabaamu mapasupasum. Dia ka gajang nyumur di hahipason. Dia ka pacarian natama. Dohot dia ka hasasaw niya ka pakirimon na sida. Nakakakeluarga pialay Tuhan. Patongonomu akan na duminggan. Haulommu di bagasan nakaholong nilohan na siya ko. Jala dohot sudi keluargai. Makalacon dia ka nauli na ringgan. Ala naung ditopoto nang keluargai alay Tuhan. Pasupa-suma nang saluhuk na alay Tuhan. Dinauk kaproha. Manada dia kadingga basam dohot asini roham. Asabuy marlas ni roha hami. Di tonga-tonga niya ka perayaan. Dohot dia ka ulaon na pinatupa ni huriam. Say lam uka pemudala di nasida Tuhan. Dalam ni pasu-pasu. Asa lam siani. Lam terpatupa do penasida. Asa dohot akahala na asing. Asa dohot na kuriam. Marhitehon nasida. Dapotan naka las ni roha ng pasu-pasu pe. Di tonga-tonga niya kaparukilo na dok na nidupan ni huriam Tuhan. Di adupan ni huriam na kanamarsahi tiya li Tuhan. Asiro hamtopo manasida. Mabuan hahipason ni pamatang. Dohot katutugo ni haporsyaon. Tarpatupahodo lubi siya na kanahupikiri kami. Topot manangdongan namin na marukil binayin ni si taono na li Tuhan. Diarsak ni roha ala niya kaparsirangan ala ni hamatian. Diarsak ni roha ala niya kahamaolon. Kemalangan bencana na niadopan na sida. Alahodo Tuhan dalan nagabibuy mangalihon na kapasu-pasu. Dohot na mangalihon solusi ng akapenghiburan. Tu na sida na buy sikop maben na sida mulak makalatson nguluon.
alani pasu-pasum nasahatu nasida. Pos marohanami Tuhan, disude pardalanan di nguru nami. Diulaon nami siapa aripe. Totoko mamasu-masu kami. Totoko mangalihon akan dari koti di kami. Asa sailas rohanami. Ala di topo todo kami. Jala di patongokodo akan naumuri na duminggan di kami. Atong tarpuji mahwali Tuhan mauliate rohanami di ko. Sesama dosa nami. Asa talupami dia dopamu. Jala-jalo ma kami Tuhan. Marhite tangyang naong hutangnya ko kami di bagasan guarni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji matuhata maredde mahita jala dina maredyon tapasahat mapiliata pilihan napaduahon jala sekaligus pasahat amplop mahita tujulo ni langgatan laho panopahion di kebutuhan ni Natal di tonga-tonga ni huriata. Hosiana Rajani Adameon Olobala Nasana Binoa Ni Damedo Personana Habinahin Okomi Dona Pungain Sude.
siang menatap aminani kerajaanmu. Togo matu debata ami akasi seanmu. Sai sungguli hamio mangolong hatam toto. Tedehon ayak na mangihot laos jongjong na hita sa luhot na. Siang asal makan pagabagani Jehovah nang bunyi do peluhan asana boni dijoma akana porseai tomananda gogobi. Tatanya koma piliata. Ali di batama namin na di banua gijang hodo haruruan ni saluhut silehon-lehon na dinggan dohot na sa uli basa na mauli utus. Upas hatami masyan na nilehon mito hami pilihan nami tuho. Sejalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asaho parahasya kami pilihanon. Pati buluhok kala jauh mo di tonga-tonga ni huriam dohok di portibihon. Buhay maruhan nami marhiti-hiti todim. Asal puta dahami gudang ni silehol-lehom mi di hami. Asalam girgir kami madok mauliati tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana nire oni koniloni amadaku osadokon ogoki monisaluhun argaku lupasahan itu nasuhun sadokuru. Alia manami na di banua gijang sai pinarbadia magwarmu. Sai Roma harajom. Sai saut malomo ni roham di banatongao songon na di banua gijang. Lehom matuhami sedariok kang uluas siapari. Se sama dosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami togihon tupagujunan. Palua mahami sian pangako. Ay dona dona harajao lohon Mula mahamu di bagasadame dohok sonang ni roha, jalo hamuma pasu-pasu siat tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho, di sodakon Tuhan de batama buhina tuho,
jala asima rohana midaho. Didopakkon Tuhan debatama buhina tuho, jala di pasaurho madamena tutodi munabi.